Salam serakup ngau salam ujung minggu. Begulai ngau aku Jessica Chung kena ke berita jam 4 lemai. Kita lanjur ngagai isi berita. Kaban Kunsil Negeri Adun Dalat, Datuk Seri Fatimah Abdullah, udah ngenataika sembilan peminta baru ungkup pemansang di Sitak Dalat. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg bersetuju enggau pemintanya lalu empat harinya udah uliah pemendar. Peminta tu udah dikebenarkan ianya nyeruri atap tebing Sungai Dalat fasa keterubah ke berungkus 1.9 juta kerja ngemanah ke kanan rampak ngelingi tebing Sungai Dalat ngau ungkus dipelabak ke 5 juta. Nangkan kenya, ketujuh meli sebuah van bangkai ungkup sepita Dalat dikena nganjung pulai bangkai. Keempat ianya geran ninting tahun dikena melanja Galeri Warisan Melanau beroperasyen. Ko Abang Johari Madah, Sitak Dalat ngemukah dekat nerima empas pemansang terlebih mayuh dengan mayuh bengkah projek infrastruktur. Berebak ngonya, rakyat mesti nemu merati ke kuing singkang ketua sida nengah media rama. Yang madah ke media rama mega uliahnya di pelasar ke uliah diguna untuk perkara mana atau ke kebukai. Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak Sentex dekat dikemansangka di Peliliah Dalat dalam juluk dekat nempak rebak modal mensia di Bepenglandia di negeri itu. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg Madahka. Projek ti dikemansangka nengah ungkus sepenyampau 50 juta ringgitnya disadang beroperasyen bulan Oktober 2022. Nitih Koya, Sentek dekat jadi sebuah institusi pelajar pemadu baru di bagi menua Mukah lalu oleh nyukung bak pemansang modal mensia peranak kandang menua tu. Ya mangsa kerja kunya pengudah berjadi ke waterfront Dalat Fasa 2 engau Bazar Nita Fatimah Mai hari 6. Dangkan kenya ku ia nerang waterfront Dalat Fasa 2 ti udah tembuk dia tu dekat nyadi mercu tanda ngagai 21,000 ikut peranak di Dalat. Projeknya asal hari buah penemunya yang pu kenya 2014 mai agi megai portfolio Menteri Dagang Temuai Seni Ngemai Nasa Sarawak. Juluknya udah jadi nyata pada tahun 2020 lepas projek waterfront Dalat tembuk ti muka peluang pengawal dagang kelimpah ngerincah kagi sektor dagang temuai domestik. Pengelikun bak serak pupu bangsa di Sarawak. Nyadikan negeri itu sebuah negeri ti cukup nyelai. Bakal sebuah taman ke manah ti disikap ngau bungai ke mayuh curak. Niti ke Sapik Kepala Menteri Dato' Amawang Tengah Liasan, tajak hidup dalam komuniti bermacam bangsa rakyat Sarawak oleh hidup ngau likun bergulai ngau orang bukai. Sarawak is just like one beautiful garden full of flowers with different colors and so beautiful. Ada yang warna merah, warna kuning, warna hijau, macam-macam warna. Dan menjadikan dia satu taman yang begitu indah. Dan inilah Sarawak. Kok ya, Perintah Negeri Sarawak komited ngetan ke hak bak jalai pengarap nitik adat serta budaya bangsa dirimpu. Kok ya, politik negeri Sarawak cukup tegap ngelamak tu. Laban rakyat Sarawak ngemerat ke nyaga kawal penyerakup bak pupu bangsa ngelui ari perkara bukai. Polis Sarawak dekat berjalai ke hukum keterit ngagai siku induk ti dipercaya ejen ti mantu empat ikut induk peranak Indonesia ti diripot ke positif COVID-19 di Sibu berdau lama udah ngelari ke diri ari menua tu. Komisioner Polis Sarawak Dato' ID Ismail Madaka. Induknya dia tu benung dalam timpuh kuarantin. Nangkan kenya ia madah induknya dekat dibaik ngambil ke boleh berjalai ke pengawal tasat pengudah ia habis kuarantin. Empat ikut peranak Indonesia ditantu bersemak ngau kandang menua biawak in Lundu. Lalu induknya dipercaya siko ejen ti mantu pekerja menua luar ngigap pengawal di negeri tu. Berbangunnya ko ID, keempat ikut induk peranak Indonesia tu, dia tu udah ba'aru Indonesia, pengudah ditan Raban Sedadu Nasional Indonesia, TNI. Sebelah tu keempat sidak tu ngelari ke diri ari menua tu, engau nepan bas ari Sibu ke Serian, maya 17 Disember ti udah urung pukul 1 pagi. Sidak keluar dari Sarawak nengah jalai Cit, sebedah mujo ditan TNI semak garis antara menua di Biawak. Kita bertemu baru. Tu pengerimbai berita bekaul pengasi standard atur pengawa SOP ba Pasar Tamu Sri Aman enggau Stesen Bas Sri Aman. Maya hari 4, Sri Aman iya nya pelilih gadung ke udah ngerikut ke siti kes import siku lelaki peranak Indonesia ti ditangkap Upis Immigration. Perkara tu meri pengirau ngagai peranak di Sri Aman berindik ari penambah kes baru di pelilihnya. Tajak ngemerankan norma baru udah lama diterit ke, tang komuniti di Sri Aman dipedak nandai penanggul ngasih ke pentingnya. Lebih lagi bakal bak pasar tamu, ti ditemu endang palan mensia mayu. Ari tinjau TVS pasar tamu tu ngasih ke SOP ti udah ditetap ke bakal nyedia ke kod bar sejahtera sebedau tambah ke premis ngerikut tiga sepengangat tubuh natak penama mensia ngelekat ke tanda serakap fizikal serta mesti ngena sekabong hidung enggau mulut. Niti ke pedagang ba pasar tamunya pengasih SOP bak sida endang siti pema besai lebih lagi dalam merik pengelantang ke mensia manyu. Tejap pihak suku pengerai enggau pengelikun tetap dikemerat. Penerimaan kami bagus macam biasa. Sebab kami tu nak orang berniaga lah kena patuhi SOP tu demi keselamatan kita pun lah. Bagi kami sih susah lah. Sebab kita kena jaga keselamatan kita pun dan semua-semua orang berniaga situ pun. Okey, kami terima SOP itu dengan baik. Walaupun sukar bagi kami, walaupun orang pun susah nak keluar. Bagi kami SOP itu wajarlah harus. Tapi ada sedikit kesusahan tapi kita harus pakai je lah SOP tu. Sebab kes di Sri Aman tu tiba-tiba ada, kita sini tahu sini datang kes ataupun virus-virus tu. Nangkan kenya mensia mayuh ti ngelawak pasar tamu nyukung SOP lebih lagi vaksin untuk virus agi dalam rengat diuji. Wajar, saya memang 100% menyokong dengan adanya SOP itu. Memang SOP itu. Kerana buat masa tu kita si ada penawar penyakit tu. Jadi enggak kita dapat nak ngawal penyakit tu, kita menjagakan SOP, mentaati SOP dan mengikut perintah dari Kementerian Kesihatan. Raban Nembiak patut ngembuan penemu enggau pengelandik setipak enggau vision negeri. Menteri Muda Nembiak Lumba enggau Main Sarawak, Datuk Snowdan Lawan madahka. Nyak kebuah Raban Nembiak mesti nyikap diri enggau penemu ke patut napi pemar dudi ari ila dalam ngemansangkan negeri tau ke menua. Yaman suka jakunya dalam program Randau Agro berulai ngau Raban Nembiak PRS ngau Raban Nembiak Semalaju di Hotel Promenade Bintulu, Maya hari 6. Nangkan kenyap bakal berkunci negeri Adun Semalaju Majang Renggi setuju dengan Datuk Snowdan. Kalai Raban Nembiak patut ngembuan penemu serta pengelandiak ti tinggi. Nangkan kenya yang merangsang Raban Nembiak berinteraction engau pangan diri lah banyak berguna amat dalam mengerapit kaki kawal penyerakup engau ulah berbahasa ke pengelikun menua di negeri tu. Sama bisi datai, ianya Sekretari Politik, Kepala Menteri Sarawak Edwin Banta, Chal Nisem, engau So Li Ching serta Penghulu Man Imbak. Sikuk balat bakal. Pengudah kereta ke dibaik ia belantak ngau sebuah kereta berkuasa tinggi bak Jalai Batu Kawa Kuching. Ya tiba umur 41 tahunnya, udah dianjur ke Hospital Besar Sarawak, lalu dia tu agi diperubat. Di tengah Ketua UPS Pansik ngau peneri atur trafik Sarawak, Superintendent Alexander Naga Chabu, 4 individu dipercaya bisa kawal ngau penusah berbadi jalan alun, tinya diurung pukul 11.56 malam, mai hari 6. Tajak pihak seminat data siku orang deriba ti ajak diterima ngau pansik ke silia dekat dipejalai ke dikena nyidi 3 individunya. Maya belantaknya dipercaya kereta besar dari Jalai Kuching ke MJC Batu Kawahnya nyau terpawah lalu masuk ngagai jalainya. Tu aja dulu berita Iban jam 4 lemai. Terus bergulai dengan kami bak TVS. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.